Mutta tähän, mis sä siis nyt hyppäsitkin? Miks tää lahti on? Se ei ole kiinni. Siin ei ole. Meidän asiat on ka siin. Mis mõtled, me tuleme su asjad võtma või? Seal on ahju uks, seal on mingi asjad. Ahi on köötud, ahi on ei kiinni. Ei ole, see on absurdne. Mis me hakkame neid uksid kinni panema? Siin ei ole mingi küsimus ka. Ei. Ei ole. Mina sa läksin. Sa ootsus, sa pane ukse kinni. Sina läksin ära ja panin ukse kinni. Seal olid ainult minu asjad praegu. Söögiasjad on köögis. Siin on uksed lahti, kui siin midagi juhtub, siin läheb ahi põlema, mis asjad, see peab lahti olema. Ahi on töötud, ahi on töötud, ahi on siin on ahi, see peab lahti olema. Me nii lihtis ongi. Ei no, kus me teame, et sa kaks tundi, rääkki tuleb üle homme, no. Sa ei ütle midagi, no. See peab lahti olema lihtsalt, see on turvalisus ei. Värk. Antud juhul mina läksin 8 tunniks kodust ära, otsustasin, et ma panen ukse lukku. Ei ole, sa ei otsust viinud, sa paned ukse lukku. See uks on lahti, see on kõik vajad ringi siin tuvas. Keegi läheb sinu asju, et ma kedagi juhuita sinu asja. Aga sel juhul ma küsin, et kus sa siis üldse tead, et uks lukus oli, kui sa no tädi, no läks sinna midagi tegema, ei katsus uks lukku. Muidugi läks. No ma läks jah, kui mina sinna lähen. No ükskõik. Ei no, see peab lahti, aga see on nagu siin idiootsus, no. Aha, selge. Naira. Nii, aga ei mõista midagi ütelda. Ja mis see minu arvuti kohta käis? See on haik, kui siuke asjad, aga juhtub, mis kui sa arvuti minema, ema jõukasi. Lihtne. Nii.